Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Zonal Education Office li bomb hersang khami otsakli condemn sāda protest pamchithei haira. Assam Rifle Shangshak Battalion na National Integration Tour makhokmi haira. Laikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Miyori Keishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul Zonal Education Office li IED bomb ngawokta yarui malung tākatung sākhui haira. Otshot chi Ukhrul Headquarter Phungreitangli khalei Zonal Education Office pamli Tuesday shokthang ngazin pung 4:30 shikhali kashokna. Atam chitharan office shunghaira sāya kala mi sākazila mashokmana. Kha office chiwui corridor, charfu kala gate li sākaza theikhuiya. Ukhrul Police SP Ningshem Vashumna otshot chiwui preliminary investigation sāda rikharo vākhavai suo motu case thāsang haira. Pao hi samkaphang eina tangda bomb chi khipāna, khipāshina haikhami khala claim kasā maleiranga. Aruihon Christmas phanit mayonki kachiwui ngarānsang ngarokta Ukhrul Town leinganongli ot khuikazat yarui mi tarākha zatngarokta lei. Chili kharam ngateiteidawui einala ot khuizat ngarokta khaleina. Okathuili chingri hairanu kachi chānpao mingarokta khalei atam Vareshina Jishu kapharāwui ringkaphā Christmas mayonkhuiki kachi atam hitharan chingri kahaili shaikakhut bomb khangawok otsak shokta khalei hi yaruiwui vang ningkhari khavai ngasāhaira. Ishi paomena otshotwui maram Ukhrul Zonal Education Office wui mili vāngahānda bomb chi Chinese hand grenade na da Ukhrul SP na hānga jiya. Education Department wui AI Sunita li khararchan sāda ana kahāng bomb rāher kasang tharan ava Humi High School tharchikat ranyeili vāhairasai. Kha ashi Education Office li bomb her kasang achonthangwui china khare maningmana, kakathumana da hānga. Sunita na kahāng, yurwui vangda pakra semda khalei, naongarāli semda khaleiwui department li chithāda khamachit kasā kathā kachi mamayāngaimana. ZEO Makahoi Singh nala hiwui maramli tharmida khipānakha demand kasāla threat khami maleimana da hānga. Kala khipāshinala khiwui vang hikathā otsak hi kasā khala matheimana da paomiya da AI na hānga. Bomb ngawok khangasak otsak chili makhamayā phongshokta ZEO office wui staff bingla SI Marchang zangda ZEO office li sit-in protest pamchithei haira. Bomb her kasang otsak chi athumna panglāk eina condemn sāya da tuiwao vāngaroka. Assam Rifles Shangshak Battalion na National Integration Tour makhokmi haira. National Integration Tour chi Shangshakwui eina haophoklaga New Delhi, Agra, Dehradun vāpailaga Shangshak hanungki kachina. Tour chi aya haophokta 10 Sector Assam Rifle Commander na flag off sāmiya. Headquarter IGAR South wui azingli Shangshak Battalion na makhok khami National Integration Tour chi ajawui tarik 30 thang kupsangra. Tour chili Shangshak pamwui worshim shiniwui katamnao 27 kala chishotme khanida zangdalei. Katamnaobing chi mayarnao 11, shanao 16 zanga. Tour chiwui mangā eina local katamnaobing historical apamla national monuments theikakhui samphang khavai makhok khami kasāna da kala Assam Rifle eina ramnaobingwui khamashit mataimei khavai kasāna da hānga. Tour kazip chili phonda ngareo ngahanwui career apong hāngchithei kala rākhara Sainik School eina RIMC examination wui vang ngarān khavai maramla hāngchithei haira jiya. Lākhavak Assam Rifle Somsai Battalion na aya Somsai Ukhrulli recruitment selection wui felicitation ceremony khuikāmiya. Achahon Pi kachāng September Jorhatli Assam Rifle Technical and Tradesman Recruitment Rally makhokmida Assam Rifle ORL Trade wui azingli MW Lansing li kapangkhui haira da paomiya. Rally chi marāranglakha makhu June eina Pi September wui alungli Ukhrul COB li pre-recruitment training rungmi kahai kasāli select sākahaiya Lansing la zanga jiya. Ukhrul District Ngaingali khalei Santila School li otpam hāngdalei. Worshim china pao mikharā athishurda school chili principal ngapham kala math eina primary assistant teacher otpam hāngdalei. Principal otpamwui vang postgraduate with B.Ed or BA maningakha equivalent kala school administration li experience khalei mi ngasāphalungra. Mathematics wui assistant teacher pam akha hāngdalei. Chiwui vang BSc kupkahainao ningchāngdalei kala primary assistant teacher pam khani hāngda khalei chiwui vang BA maningakha equivalent kala teaching experience leiphalungra. Santila School wui principal otpam tolop lupā 22,000 kala chishotme otpamwui tolop lupā 10,000na kala salary chi ngasanluipaiya, negotiable na jiya. Otpam chiwui vang qualification chuikhamei kala experience leikhameilila preference mira. Ningkasangbingna email jmuinao@gmail.com la WhatsApp number 9774464755 maningakha 8974431487 li CV mivāpaira. Ajawui tarik 19 hina CV mikasang khanaowa zimiksho ngasāra. Vareshiwui hakmeikap kachi Nitrei Christmas nganaiuda Ukhrul Police Station lila Advent Christmas mayonkhavai ngarān ngayei sāhaira. Ukhrul Police Station wui Advent Christmas cum Annual Function mayonkhavai lanzin sāhaira. Police personnel kala officers zangserda lanzin sākahai Advent Christmas cum Annual Function chiwui vang Minister Khashim Vashumna lupā 15,000 ngachonmihaira jiya. Pao chi Ukhrul Police Station in charge SI Marchang W na mirāda athumna maposālala Minister Khashimna mingai rareo ngachonkhamiwui vang wuklung tongda ningkashi phongshoka. Minister Khashimwui shongza mangā khavā kala khamahai athei khamathei ngasāranu da SI Marchangna hāngsanga. Nagaland shong leilonda khaleibingli tandi eina pheisā ngashai kakhui ngasāmkhavai Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI na khangakao sāhaira. Long group bingna tickets, lottery kala calendars kathā khuingasaklaga donation mikhavai khanam chi masākhavai hāngda phanit phanao atam hitharan leikasānaobingli shimkhur thākkhavai leiya kaji phaningmilu da CNCCI na kapo sāya. CNCC Chairman Dr. Khekugha Muru eina General Secretary Dr. Siyiviliu Moore na release mikashokli kahāng, Covid mimaona sākazāwui eina leikhalonnaobing tarākha zingkum khani hi chotda rāhaira kala kaikhava mazatvārarla leihaira da phap katā lumashan khami leimikhavai poya. Kala apong ngateiteida eina donation pheisā mikhavai namphu kasā theiakha chamber china competent authority li report sāra da hāngmathinhaira. Zunheboto Chamber of Commerce and Industries, ZCCI nala unauthorized donation kala extortion li mamayāmara kaji ngavaohaira. Loktak Lake area li yaruiwui khamayā mazangla khi development projects kha masingkapaimara da state sorkarli Champhu, Khangpok, Khangaphonga khawui fishing community na hāngmathinhaira. Champhu Khangpok Floating Village Fishing Community na maram chi one day public kazipli hāngsanga. Kazip chi All Loktak Lake Areas Fishers Union Manipur, ALLAFUM wui office, Khangpok Floating Village, Loktak, Bishnupur District li tarik 13 thang khuikāya. ALLAFUM Secretary Oinam Rajan na kahāng, Champhuli survey zatkhavai Champhanaobingli Bishnupur DC na khangahot mihaidalei. Champhu Khangpokna survey vākhavai mayāyakha CKF VWC wui mila zangranu kaji hi hānga. Loktak Lake wui fishing community bing atam kasāngkha chotrāhaira kaji hāngda sorkarna reikasang, hakkasang ot khuirāmikhavai project li katomra kala athumli mangasanla kasāli mamayālākmara da hānga. Pradhan Mantri Gram Adarsh Yojana, PMGAY, developmental activities wui lupā lakh 20 man shichin nguikahai kaphenwui maram hāngda community china Anti-Corruption Cell li complaint thāsanghaira, kha action makhuimithuwa jiya. ALLAFUM Consulting Advisor Salam Rajesh na kahāng Asian Development Bank ADB na project aming kathar eina wetland chili rāzanglui khavai sāya. Ridawui Loktak Eco Tourism li sāza kapai, golf course, sea wave, resort ngateiteidawui ot ngathum ngathāda fishing community li mangasānda shokkahaina jiya. Wetland ecology li sāzara kala khai kailaga okathui shimkhur tarākhali sāzara chilala project chi singkara kajiwui vang ALLAFUM na review petition thākasangna da hānga. National Wetlands Rules of 2017 li shurda Loktak wui Wise Use Management Plan maramli zangran kala brief documents kasem maram pending leida lei kaji karotnala hānghaira da foundational works makupranglakha Loktak li project maningakha developmental works masingkapaimara da Rajesh na hānga. Assam wui kachon gamosa li geographical indication tag mihaira. Assam ngashanwui amahā akha khangasā gamosa chi geographical indication GI tag wui vang mayāmi kahai 24 Geographical Indication Journal li shokhamina. GI tag hi apam akhawui eina kashok ngakhaikhang kahai otyurbingli machut khami sāda tag khamina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Zonal Education Office li bomb hersang khami otsakli condemn sāda protest pamchitheihaira. Assam Rifle Shangshak Battalion na National Integration Tour makhokmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.